Pastor Yano has suggested that I share some things with you in respect to where I came from. Pastor Jano soovis, et ma veidikene räägiksin sellest, mis taustast ma ise pärit olen. And some of the things that happened to me along the way. Ja siis mõningatest asjadest räägiksin, mis nii-öelda tee peal minuga juhtunud on. It might be very difficult for you to appreciate. Teie jaoks võib-olla on raske seda uskuda. But my ambition as a young man, aga minu ambitsioon noore mehena oli see, was to be flyweight boxing champion of the world. Et ma saaksin kärbeskaalus boksi maailmameistriks. I'd had a fight on every street corner. Mul igal tänavanurgal mingisugune lööming kunagi käis. Most of my relatives were in jail. Suurem osa mu sugulastest istusid kinni. For 500 years. Ja 500 aastat. My family was serfs and servants. Oli meie perekond kogu aeg kellegi teise teenijad või sulased kuskil. It was very difficult for me to comprehend and come to grips with words. Ja mul oli väga raske kuidagi moodi sõnu mõista või lauseid kokku panna. I used to point to words in dictionaries and getting people to tell me what they meant. Tegin tihtipeale nii, et ma näitasin sõnaraamatus, osutasin mingisuguse sõna peale, küsisin, et mida see sõna tähendab. I used to keep a dictionary next to my bed. Mul oli voodi kõrval üks sõnaraamat. One in the toilet. Üks oli tualetis. One in my old motor car. Ja üks minu vanas autologus. And I'd ask people all the time to tell me what that word meant. Ja ma pidevalt küsisin inimeste käest, et nad seletaksid mulle lahti, mida see või teine sõna tähendab. Then I'd check with 2 or 3 other people to make sure the first one told me the truth. Ja siis kontrollisin 2-3 inimesega selle igaks juhuks üle, et olla kindel, et esimene ikkagi õigust rääkis. And it was very difficult for me to be able to read paragraphs and pages. Ja mul oli väga raske lugeda läbi terveid lõikusid või lehekülgi. I'd sit up some nights with my feet in ice water to make sure I wouldn't go to sleep. Ma tegin mõni õhtu lausa nii, et ma panin jalad jääkülma vanni selleks, et hoolitseda sellest, et ma magama ei jääks lugedes. And I used to weep because I couldn't get anything to stay in my brain. Ja ma lausa nutsin sellepärast, et ma ei suutnud mitte midagi endal peas alles hoida või säilitada. At church the people used to laugh at me. Koguduses, kus ma käisin, inimesed irvitasid mu üle. Because they said he's got these big dreams, but no brains. Sest nad ütlesid, et tal on tohutu suured unistused, aga ajusid nad pole peas. 30 years later they had to come and work for me. 30 aastat hiljem tulid nad mul juurde tööd otsima. And so it was very difficult. Nii et see oli väga raske algus. I used to travel all over the country areas to build my business selling. Ja ma reisisin üle terve maa selleks, et oma äri ja müügi maakohti leida. Horses, kangaroos and camels would go across the dirt roads. See olid hobused ja kängurud ja kaamlid, kes mööda sellised sillutamata teid läksid. And I would go to these little towns. Käisin väikestes asulates. And try and sell something to keep our family together. Ja seal püüdsin midagi müütada selleks, et me perekond toime tuleks. But then I got very good at selling. Siis ma selle müümise peal olin juba päris osavaks muutunud. And I worked for a company for a while who had hardboard, masonite, you know, like cardboard, but very hard. Et ühe firma jaoks töötasin, kes müüsid sellist, ma teeks mingit traati, mingit võred, traati midagi sellist. Pappi, jah, kõva pappi sellist. And they sold it right throughout Australia. Ja üle terve Austraalia müüsid seda. And I topped Australia every month for 25 months. Ja iga kuu ma tegin seda 25 kuud järjest. The company came to me and said, everyone's complaining. Siis tuldi minule öeldi, et kõik nurisevad. You get the trophies every month. Seepärast, et sina võidad selle kõige suurema müügimehe trofeesid absoluutselt iga kord. They're complaining because they can't beat you. Ja nurisevad sellepärast, et keegi ei suuda sinu taset ületada. But we have to stop you from selling. Ja me peame kuidagi moodi takistama sind selle müügi juures. Because the morale of everyone else is sunk. Seepärast, et kõigi teiste moraal või nende enesekindlus on niivõrd kukkunud. They said, but we'll give you a raise in money. Nad ütlesid, aga me anname sul hoopis palgakõrgendust. But you mustn't tell the others about it. Aga teistele sa ei tohi rääkida sellest. I said, I'm just as ashamed of it as you are. I won't tell anyone. Ma ütlesin, et jah, ma häbenen seda sama palju kui teie ja ma ei räägi kellelegi sellest. They kept me indoors for 3 weeks. 3 nädalat ei lastud mind isegi toast välja. To allow all the other salespeople to be able to beat me.
selleks, et kõik teised müügimehed saaksid minu müügirekordid ületada. It was a very foolish thing to do See oli muidugi ääretult rumal asi, because it meant that I could think and had plenty of time on my hands. seepärast, et see tähendas, et mul oli väga palju aega, et mõelda. The last 5 days of the month I was allowed to sell. Ja siis kuu viimased 5 päeva ainult võimaldati mul tegeleda müügiga. But I was preparing to do it in a military way. Aga ma olin valmistunud selleks ette lausa sõjaväelase kombel. And they had some very thick board they had not been able to sell for 8 years. Ja see olid sellised päris paksud papid, mida nad ei olnud suutnud mingisugune 8 aastat maha müüa kellelegi kuskil. It was smooth on the top and rough underneath. See oli selline, kus pealmine pind oli sile ja alumine oli konarlik. And I worked out a plan how I could sell it. Ja mina töötasin välja plaani, kuidas seda müüa. I went to undertakers. Ja ma läksin siis nende edasimüüjate juurde. Kaua kaevate juurde läksin. I said, what happens when you've got short pallbearers? Ja ütles, et mida te teete siis, kui teil on pallbearers, yeah, carry the coffin. Et siis, kui teil on need kes peavad kirstu kandma, on liiga lühikesed mehed. They said the body slips over to the short people. Ütles, et siis kirstus on selline asi, et surnukeha libiseb ette poole, kui ees on kandjad liiga lühikesed. I said, if you use this board with the rough side up, Ütles, et jah, aga kui te võtate ja pöörate selle polsterpapi ümber, nii et konarlik pool jääb peale, the bodies won't slip. Siis surnukeha ei libise ettepoole kirstus. They said, how do you know? Nad küsisid, et kus sa tead? I said, get a coffin out and I'll hop in. Ma ütlesin, et tooge kirst siia, ma hüppan ise sisse, demonstreerin teile. And I lay in the coffin, they tried to ship me. Ja mina olin siis kirstus ja nemad muudkui kandsid mind. And they couldn't ship me. Ja ei suutnud mind libisema panna. So I sold them thousands of dollars of this board. Ja ma müüsin siis seda pappi neile $1000 eest. And I did this with many things. With this board they couldn't sell. Ja ma tegin seda päris mitmete asjadega, sest seda nad ei olnud kuidagi suutnud varem müüa. 7 or 8 years I'd had it stacked up, nobody wanted it. See oli mingi 7 või 8 aastat oli laos, mitte keegi ei tahtnud seda. I sold everything they had. Ja mina müüsin maha terve kõik lao puhtaks. Then I had to put 2 timber mills on 24 hours, 7 days a week. Ja siis 7 päeva nädalas, 24 tundi päevas panin toimetama inimesed seda materjali. To remanufacture the board they couldn't sell. Selleks, et toota seda pappi, mida nad ei olnud varem suutnud absoluutselt müüa. They gave me a super genius award with a cup. Ja mulle anti lausa karikas selline supergeeniuse auhind selle eest. And that was about 7 years after I'd come to Christ. Ja see oli umbes 7 aastat pärast seda, kui ma olin Kristuse juurde tulnud. You can learn quickly if you are prepared to pay the price. Sa võid õppida väga kiiresti, kui sa oled nõus maksma hinda. But you must have a desire to win. Kuid sul peab olema igatsus, et võita. And so that's what happened over a 46-year period. I still learn today. Ja nii see on toimunud siis viimase 46 aasta jooksul. Ma tegelikult õpin siiamaani. At one time when I went broke, the last time. See oli viimane kord, kui ma kaotasin kõik. We were feeding our family on potatoes and fried tomatoes. Me pidime perekonda toitma ainult kartulite ja tomatitega praktiliselt. We were sick of potatoes and fried tomatoes. Ja meil oli kõriauguni nendest kartulitest ja praetomatitest. And one day I heard my little children praying for chicken. Ja üks õhtu ma kuulsin, kuidas üks meie lastest palus, et saaks kana ka süüa vahelduseks. But I only had enough gasoline in the car for one day. Kuid mul oli autos bensiini ainult nii palju, et sellest jätkus 1 päevaks. And if I didn't make any money that day, my house, my motor car and everything was going to be sold. Mis tähendas seda, et kui ma sellel päeval midagi ei suutnud maha müüa, siis ma kaotaks kõik oma maja, oma auto ja kõik, mis mul oli. 4:30 that afternoon. Ja see oli kell 3:30 see pärastlõunal. I hadn't made any money. Ma ei olnud mitte mingit raha sinnamaani veel teeninud. I barely had enough gasoline to get back home. Ja mul oli vaevu piisavalt bensiini, et koju tagasi jõuda. 5 minutes later I made a big sale. Ja 5 minutit hiljem tegin ma suure müügitehingu. I got the cash straight away. Ja sain kohe sularaha selle eest kusjuures. I filled up the tank in the car. Ma panin auto bensupaagi täis. I bought chicken. Ostsin kana. Candy. Ja igasugust kommivärki. Soda. Ja igasugust karastusjooke. And drove home. Ja sõitsin koju. And we had a party. Ja tegime peo seal. Within 3 months. 3 kuu jooksul. I was one of the highest paid people in the whole nation. Olin ma üks kõige kõrgemini tasustatavaid inimesi terves meie riigis. When it happened, sometimes it happened very quickly.
Nii et vahel, kui asjad juhtuvad, siis nad juhtuvad väga kiiresti. And sometimes it takes a long time to start. Kuid vahel ettevalmistusaeg võib olla väga pikk. My Bible says endurance to the end. Minu piibel räägib sellest, et me peaksime olema vastupidavad kuni lõpuni. You see, business people are the strong beacon of all commercial life. Äriinimesed on nagu majakaks kogu majanduselus. They search out beneficial change and illuminate and grasp opportunity. Nad uurivad välja ja kasutavad võimalusi, mis on jäänud kasutamata. And dare to explore the edge of safe limits. Ja nad lähevad nende turvalisuse piiride päris ääremaadele välja. And in doing so create new frontiers. Ja seda tehes nad loovad uusi rajamaid. And push on further to remove the dim veil of ignorance. Ja lähevad kaugemale sellest teadmatuse võiklikkuse hämarast loorist. Timidity and all that is yet to be seen, experienced and discovered. Ja kõigest sellest kartusest, mis on kõige selle ees, mida ei ole veel kogetud või nähtud või pole toiminud veel. Without these business leaders, ja ilma selliste ärijuhtideta, the path of progress would be a stagnant residue of forgotten and discarded dreams. Oleks tee edu juurde lihtsalt mingisugused unustatud unistused või kujutlused. They are the economic giants of the world. Need on majandushiiglased siin selles maailmas. Who unseen affect the lives of us all. Kes tegelikult nähtamatult mõjutavad kõigi meie elu. Because without them, countries and their inhabitants would continue to wallow. Sellepärast, et ilma nendeta terved riigid ja rahvad vireleksid edasi. And at times perish while they stand subdued at the doorway of opportunity. Ja läheksid hukka sel ajal, kui meie seisame võimaluste lävepakul. Bound by their own fears and uncertainty and indecision. Olles seotud oma otsustusvõimetuse ja ebakindluse poolt. These giants of the business world. Need ärimaailma hiiglased. They lead the parade of progress unlimited by chains that bind ordinary men. Juhivad seda progressi paraadi ja need ei takista mingisugused ahelad või sidemed, mis seovad tavalisi inimesi. And they are most times misunderstood. Sageli ei mõisteta neid. Envied and at times criticized. Sageli neid kadestatakse ja tihti neid kritiseeritakse. By the very people they seek to provide benefit. Nende samade inimeste poolt, kelle kasuks või hüvanguks nad lõppkokkuvõttes töötavad. And now I want to give you 10 reasons why you should go into business. Ma tahaks anda teile 10 põhjust, miks alustada oma äri või ettevõtet. Let me get my place. Siis ma otsin õige koha märkmetes üles kõigepealt. The first reason you should go into business. Esimene põhjus, miks sa peaksid või võiksid alustada oma ettevõttega. It creates a special kind of freedom. On see, et see loob sulle sellise erilise vabaduse. And this freedom allows you to pursue a cause of endeavor that will under God direct your future. Ja see võimaldab sul püüelda nende eesmärkide poole, mida Jumal sinu tuleviku jaoks määranud on. There is a lie that says you have to work 18 hours a day if you're going to run your own business. On selline vale liikvel, et sa pead 25 tundi ööpäevas töötama selleks, et sa oma enda äri võiksid juhatada. Don't be a workaholic, be a thinkaholic. Ära ole töönarkomaan, ole mõtlemise narkomaan. I don't work long hours. Mina ei tee tööd väga kaua, väga pikki tunde selles mõttes. Often I go and pick the grandchildren up from school. Tihti on nii, et ma lähen hoopis lapselastele vastu kooli näiteks. I take them to McDonald's hamburgers. Viin nad McDonaldsisse burgerit sööma. And I take them to Toys R Us. Või viin kuskil mänguasjade poodi. And we have a great time together. On igatahes lahe koos. The second reason is that you can become a participant rather than a spectator. Teine põhjus on see, et sa võid olla asjadest osavõtja, mitte pealtvaataja. And you'll be able to set the standards for economics and morality. Ja sa võid ise seada moraali ja majanduse standardid või mõõdupuud. Thirdly, by owning your own business, you cannot be fired or made redundant. Kolmandaks, kui sul on omaenda ettevõte, siis keegi ei saa sind lahti lasta või sa ei muutu liigseks või kasutuks. The third reason, you can spend special time with your family and give them a good lifestyle. Siis neljas põhjus on see, et sa võid veeta piisavat aega oma perekonnaga ja pakkuda neile vastavat head elatustaset. The fifth reason is it is a strong message to the community that your faith is more than words.
Siis 5. põhjus on see, et see annab hea sõnumi tervele ühiskonnale või kogukonnale sellest, et su usk on midagi enamat kui sõnad. And you have removed yourself from the timid waters of mediocrity. Ja et sa oled väljas seilanud sellisest keskpärasuse madalatest vetest. Reason number 6, you should go into business. 6. põhjus, miks alustada oma äriga, You are following the biblical mandate of being light to the world. on see, et sa siis teed selle piibli mandaadi järgi, kus kästakse meil olla valguseks maailmale. You are now a leader, not a maintenance seeker or a manager. Ja siis sa oled liider, mitte see, kes vaatab, et tema eest keegi hoolt kannaks või on lihtsalt kellegi teise jaoks manager. The 7th reason that you ought to go into business 7. põhjus, miks sa võiksid või peaksid alustama oma äriga, is that you show your sense of responsibility as you become a benefit to the community and the country that you live in. et sa näitad sellega oma vastutustunnet, kui sinust saab kasulik tegur oma kogukonna või oma maa rahva jaoks. The 8th reason, you will develop and obtain influence over people and events. 8. põhjus on see, et sa omandad võimu inimeste arengute üle, sündmuste üle samuti. And you'll be able to invest in your local church and help others. Ning sa saad seega investeerida oma kohalikku kogudusse ning teiste inimeste ellu. The 9th reason 9. põhjus is being a successful business person, you'll be able to build a heritage for the future generations of your family. Et kui sa oled edukas äriinimene, siis sa saad panna tallele korraliku hea pärandi tulevaste põlvede jaoks. The Bible says a good man leaves a heritage to his children's children. Sest piibel ütleb nii, et hea inimene jätab pärandi laste lastelegi. Number 10, 10. põhjus, you'll be a provider and leader within your own household, et sa oled omaenda kodu ja pere varustaja ja juht, which will ensure respect, responsibility and repetition. mis garanteerib sulle selle, et sind respekteeritakse, et sul on vastutus ja asi on jätkusuutlik. Let me tell you what we have done with our own family. Tahaks natuke rääkida sellest, mida me oma peres oleme teinud selle suhtes. We have what we call Christian life distinctives. Meil on sellised kristliku elu väärtused paika pandud, This will go down 7 generations for our family. mis peavad kestma 7 põlve meie sugukonnas, meie peres. The first one is permanence and fidelity in marriage. Esimene põhimõte on abielu truudus ja jätkuvus. All of our children have long-term marriages. Et kõigil meie lastel on abielud, mis kestavad ja püsivad. You marry carefully. No? You marry carefully. Et sa oled ettevaatlik sellest, kellega sa abiellud. I had a young man recently ask me, how do you choose a woman? Üks noormees hiljuti küsis minu käest, et kuidas valida endale naist. I said, it's very simple. Ma ütlesin, et asi on tegelikult väga lihtne. First of all, you look for temperament. Kõigepealt vaata, milline temperament on teisel. You don't want a cranky woman. Sa ei taha mingit pahurat mutti endale. Ne? The second thing you look for is easy maintenance. Siis teine on madalad ülalpidamiskulud. You don't want to have to be buying things for all the time. Et see peaks olema nii, et sa kogu aeg pead ostma midagi talle. The next thing you look for is you want a woman with energy. Järgmine, mida oodata või otsida, on see, et sa tahad naist, kellel on energia. You don't want a lazy woman around the house. Ei taha mingit laiska naist endale koju. Fourthly, if she's gorgeous, that's good. Siis neljandaks, kui ta on ilus, siis see on väga hea. And my wife tells me Ja mu abikaasa ütleb mulle sageli, that you forgot to tell him et sa oled unustanud öelda neile seda, that she's got to be big enough to pull the plow if the mule dies. et ta peab olema piisavalt tugev selleks, et kas või atra vedada, kui muul peaks ära surema juhtumisi. But permanence and fidelity in marriage. Nii et siis esimene põhimõte oli abielu kestvus ja abielu truudus. You marry for life. Et sa abielud kogu eluks. My wife's the sweetest thing that's happened to me in my lifetime. Minu naisega abielumine on parim asi, mis minu elus iialgi juhtunud on. Have I got time to tell you a little story? On aega natuke ühte lugu kuulata teil. When I had my 60th birthday, siis kui oli minu 60. sünnipäev, they put on a special birthday party for me in our city. Siis me linnas korraldati mulle suur selline sünnipäeva tähistamine. They flew people in from all over the world. Üle terve maailma inimesi lendas kohale. It was a surprise birthday. Ja see oli üllatus sünnipäev meil. They did a 240 skyrocket salute in the middle of the city. 240 ilutulestiku raketti lasti õhku. It was an incredible party. Nii et see oli täiesti vapustav pidu. Dr. Robert Schuller did a special film for it so it could be presented. Dr. Robert Schuller tegi eraldi filmi lausa selleks, et seal näidata seda. We had a jazz band there. Meil oli üks jazz ensemble seal mängimas. There were gifts everywhere. Igal pool kingitusi.
And when it was over, I said to my wife, "You're 60 soon. Ja ütles, kui see kõik läbi, siis ma ütlesin oma abikaasale, et sina oled ka varsti 60. Let's have a party." Teeme peo. She said, "Not with me, you won't." Ta ütles, et ei, minuga ei tee mingit pidu siin. She said, "I'm very conservative. Ta ütles, et ma olen liiga konservatiivne selle jaoks. I like to do things privately." Ja mul meeldib teha selliseid asju privaatselt. I said, "Loosen up." Ma ütlesin, et kuule, võta vabalt nüüd. She said, "We'll have something just with our family. Ta ütles, et ei, tee midagi ainult meie perekonnaringis. Bring them home and I'll cook the dinner." Et too rahvas koju, mina küpsetan neile I süüa. said, "No, we'll do it at the hotel. Ma ütlesin, et ei, me ikka teeme hotellis selle. I'll take charge." Ja mina võtan ohjad enda kätte. She said, "You behave yourself." Ta ütles, et ole nüüd korralik, lõpetanud see. We had the beautiful banquet Me tegime igatahes korraliku banketi for her 60th birthday. tema 60. juubeliks. And all the grandchildren were there tearing open presents. Kõik lapselapsed olid seal kohal, tegid oma kingitusi lahti. It was wonderful. Ja see oli imeline. When it was over, she said, "That was lovely. Ja kui kõik oli läbi, siis ta ütles, et see oli armas tõesti. You was a good boy." Nii et sa olid hea poiss. I said, "Good." Ma ütlesin, et väga hea. And they pushed the wall back. Siis selline lükanud sein võeti eest ära. And there's a man with a grand piano playing. Ja seal oli üks mees suure klaveri taga mängimas. And the greatest concert singer in the whole nation came out and sang happy birthday to her. Ja suurim orkester koor tähendab tuli ja laulis talle sünnipäeva laulu seal. Then for an hour he did a one-on-one concert for her. Ja siis terve tund aega anti talle personaalkontserti. Sang all the songs that she loves. Lauldi kõiki tema lemmiklaule. The last one was Jerome Kern's All the Things You Are. Viimane oli siis selline tuntud armastuse laul samuti. You are the promised kiss of springtime that makes a lonely winter seem long. Et see on sõnad midagi taolist, et see sinu suudus on nagu kevadpäev, mis kõik särama paneb. You are the heaven's breath of evening that trembles on the brink of a lovely song. See on võimatu tõlkida. Right? No, that's not possible to translate. And when he was singing that, Ja siis, kui lauldi seda laulu, I walked her up to him and snapped my fingers again. Siis ma läksin oma abikaasaga koos lauli ette ja lasin nipsu niimoodi. And a big curtain dropped to the ground. Ja siis tuli suur eesriie meie ette. And there was a 7'4" masterpiece in oils of my wife the day that she married. Ja siis seal oli selline kuskil üle 2-meetrine korralik suur laib maal sellest minu abikaasast, siis kui ta oli kui just oli abiellunud minuga sellest ajast. In her wedding gown. Tema pulmakleidis. She said, "Where are we going to put that?" Ta küsis, et kuhu me selle paneme nüüd? I looked for 5 years to find a house with a foyer big enough for this painting. Ja 5 aastat ma otsisin maja, mille foyer oleks piisavalt suur, et see maal sinna ära mahuks. I wanted to put it in the front foyer because I'm on television, on radio, on newspapers around the world. Tahtsin selle just meie foajeesse panna, seepärast, et pidevalt reporterid tulevad televisioonist, raadiost tulevad sinna kohale. No one sees my wife, they don't know who she is. Ja kuna keegi ei näe mu abikaasat, siis nad ei tea, missugune ta on või mismoodi välja näebki. But she's the wind under my wings. Aga tema on tuul minu tiibade all. And when they open the front door of our house, I want them to see my wife first. Ja sellepärast, kui nad teevad meie maja ukse lahti, siis ma tahan, et kõigepealt nad näeksid minu abikaasa maali seal. So after 5 years searching, nii et olles 5 aastat otsinud, we couldn't find a foyer big enough. Me ei suutnud leida sellist maja, mille foyer oleks piisavalt suur selleks. So I bought 123 acres of land. Ja ostsin mingi 123 aakrit maad selleks siis. And built a huge foyer. Ja ehitasin suure foyer sinna. And then I built a house around it. Ja siis sinna taha otsa maja ka veel. And you walk around the house 5 times. 5 korda majas ringi käia. Then you've done a kilometer. A kilometer. Ja siis see on kokku kilomeeter, sa oled kilomeetri maha kõndid siis. Permanence and fidelity in marriage. Nii et siis number 1 põhimõte oli abielu kestvus ja abielu truudus. Men be nice to your wives. Mehed peaks olema lahked, viisakad oma naistega. I wake up my wife every morning of her life with cafe latte and marmalade on toast. Mina äratan oma naise üles iga kord nii, et ma toon talle kahve latte, toon voodisse kohale. There's a very good reason for it. Ja selleks see on väga hea põhjus. She's not responsible for anything she says in the morning until she has her coffee. Seepärast, et ta ei ole vastutusvõimeline nii kaua, kui ta ei ole oma kohvi hommikul joonud veel. And ladies, stop beating up your men. Ja naised, ärge näägutage oma meeste kallal kõik see aeg. You're yakking at your husband. See näägutada oma mehe kallal.
You try to make them like you and think like you. ja püüad teda teha enda sarnaseks ja panna mõtlema täpselt nii, nagu sina mõtled. They're never going to be like you. Niikuinii mees ei saa selliseks, nagu sina oled. God made them from the dirt. Sest et Jumal tegi nad mullast. They're grubby. Sellised mullased They rohmakad tüübid. say grubby things. Ja nad ütlevad sellised They rohmakaid asju. do grubby things. Teevad rohmakaid asju. Permanence and fidelity in marriage. Et veel kord abielu kestvus ja abielu truudus. The Bible says, how do you know if they're Christians? Piibel küsib meie käest, et mismoodi tuntakse ära, et me oleme kristlased. By the love they have for one. Sellest armastusest, mis neil on teineteise vastu. Secondly, total responsibility for yourself and your family's actions. Teiseks, täielik vastutus oma enda ja oma perekonna tegude eest. I'm responsible for anything my children or my grandchildren do. Mina vastutan samuti kõige selle eest, mida teevad mu lapsed või lapselapsed. They've been brought up to be responsible. Ja ma olen kasvatanud neid selleks, et nad ise oleksid samuti vastutustundlikud. Thirdly, economic stability, prudence and personal development. Kolmandaks siis majanduslik stabiilsus ja personaalne areng. They have to develop themselves all the time. Et nad peavad ise ennast kõik see aeg arendama. One of our granddaughters at 18 years of age Üks meie lapselaps, kes on praegu 18-aastane tüdruk, has many students in music that she teaches. She teaches 5 instruments. Ta õpetab 5 muusikainstrumenti ja tal on päris palju õpilasi. She also runs another business on the side. Ja selle kõrvalt on tal veel oma ettevõte. She earns $4,000 a week. Teenib $4,000 nädalas. And goes surfing 2 days a week. Ja 2 päeva nädalas, kusjuures kulutab ainult selle peale, et käib surfamas. Because we made them develop themselves. Sellepärast, et me oleme õpetanud neid arendama iseennast. Fourthly, respect, kindness and honesty to all people. Neljandaks põhimõtteks on respekt või lugupidamine, lahkus ja ausus kõigi inimeste vastu. They must prove to us continually that they're kind. Nad peavad pidevalt tõestama meile seda, et nad on ise lahked. Isaac, who was only 8 years of age at the time. Isaac, meie lapselaps, kes oli 8-aastane sel ajal. We gave him $31 coins for his birthday. Andsime sünnipäevaks talle $31 münti. After 2 or 3 days, his mother asked him, where is his bag of coins? Ja siis 2-3 päeva hiljem ema küsis ta käest, et kus müntidega kott sul on. He said, I took them to school. Ta ütles, et kooli võtsin kaasa. She said, well, why do you want to take them to school? Ja küsiti ta käest, et miks sa need kooli võtsid kaasa siis? He said, there's plenty of children there that had no money at all, so I gave it to them. Ta ütles, et no, seal on nii palju neid lapsi, kellel üldse raha ei ole, et ma andsin ära selle kõik. We were happy about that. Ja meil oli hea meel sellest. And fifth, teaching, discipline and example to ensure your children's honorable maturity. Siis 5. põhimõtteks on see, et sa õpetad, distsiplineerid oma eeskujuga, et kindlustada oma laste ausust ja küpsust. Number 6. 6. Actively conscious of our daily and continual biblical mandate. Et sa oled pidevalt teadlik, iga päev teadlik oma piibellikust mandaadist. The Bible says God's will is that none should perish. Piibel ütleb nii, et Jumala tahe on see, et mitte keegi ei läheks hukka. 7. Develop a dynamic and measurable heritage. 7. et sa võiksid arendada välja dünaamilise ja mõõdetava pärandi. There are 12 principles to be a business leader. 12 printsiipi selleks, et olla ärijuht või liider. 1. They have drive and they will keep on going when everyone else has given up and gone home. Esiteks, et neil on sellist edasiviivat jõudu, et nad viivad asju edasi ka siis, kui kõik teised on juba koju ära läinud. 2. These business leaders are persuasive in their quest to get others to see and follow through with their point of view. Teiseks, et nad on veenvad selles oma püüdlustes, et ka teised järgiksid neid selle kohani, kus nemad on. 3. They have perception and can see what is not distinguishable to others and believe what others find unbelievable. 3. punkt on see, et nad suudavad näha ja eristada asju, mida teised ei suuda ei uskuda ega näha. 4. They have strong ego needs that compel them to win, sometimes at any cost. 4. Neil on tugev ego, mis vajab pidevat võitmist ja vahel lausa iga hinna eest. 5. They can respond to failures and crisis with optimism. 5. omadus on see, et nad suudavad reageerida läbikukkumisele ja kriisidele optimismiga. 6. They have confidence in their own ability to adjust and win from changing circumstances. 6. on siis see, et neil on veendumust, et nad suudavad kohaneda erinevate muutuvate oludega. 7. They know what their inner beliefs will permit them to do. 7. nad teavad, mida nende sisemised uskumused või nende veendumused võimaldavad neil teha.
8, they plan strategies and measure their progress continually. 8. punkt on see, et nad planeerivad strateegiaid ja mõõdavad oma arengut pidevalt. 9, they have a short-term view when assessing performance and a long-term view when assessing success. 9, et neil on lühiajalised printsiibid või mõõdupunktid selleks, et mõõta oma edu ja samuti pikemaajalised perspektiivid. 10, their final destination has clear, measurable, specific time, quality and quantity values. 10, et nende lõppeesmärgil on selged, mõõdetavad omadused ja nii kvalitatiivsed kui kvantitatiivsed omadused. 11, they are mentally accurate and objectively urgent in all of their deliberations. 11, nad on mõistuse poolest või nii intelligentsuse poolest täpsed, objektiivsed kõigis oma kavatsustes ja ettevõtmistes. 12, they tend to choose people to assist them with the strengths they do not have to fill in the gaps. Järgmine, nad võtavad enda juurde tööle inimesi, kes on tugevad nendes valdkondades, kus nendel endal ei ole tugevusi. Now I'm sure you wrote all of those down. Ma olen kindel, et te kõik jõudsite need kirja panna kähku, eks. Get the CD. Hankige plaadid endale siis, kui saan. Now the reason I'm giving you so much information so quickly is that you'll get the CD. Põhjus, miks ma torman läbi sellest infokogusest on see, et te hangiksite endale need CD-plaadid. Listen to it 10, 20, 30 times. Kuulaksite 10, 20, 30 korda neid. Spend some money on your brains. Et te kulutaksite raha samuti oma ajude peale. It's worth it. Kõik see on seda väärt. Now if you're going to start a business, kui sa nüüd kavatsed alustada oma äri või ettevõtet, isolate all your assets. Siis kõigepealt vaata üle, mis omand sul on või millega sa saad alustada. Get a limited liability company. Ja siis loo selline ettevõte, kus sul on piiratud vastutus endal. And understand how the banking system works. Ning mõista seda, kuidas toimib pangandus. Remember that banks do not lend money, they lend credit. Pea meeles, pangad ei laena sulle raha, vaid nad annavad sulle krediiti. When they were having the Y2K coming into the 21st century, siis kui oli see aasta 2000 suur teadmatuse kriis, many people thought that all the computers would stop and aeroplanes would fall out of the sky. Siis paljud inimesed arvasid seda, et need kõik arvutid jooksevad kokku ja lennukid hakkavad alla kukkuma. Respirators in hospitals wouldn't work. Et restoranid ja haiglad lakkavad töötamast. Electricity would shut down. Et elekter kaob ära. Everything would go wrong. Ühesõnaga, et kõik läheb nässu. But the biggest problem in the Y2K kuid suurim probleem selle 2000. aasta kartuses was none of those things. Ei olnud tegelikult ükski neist. It was the banking system. Vaid see oli pangandussüsteemiga seoses. Because most Western democracy only have 1.6% of currency in the whole nation. Sest et enamasti riigile nendes demokraatlikes maades kuulub kuskil 1,6% tegelikest reaalsetest varandustest rahast. The rest were just floating checks. Ülejäänud reaalne varandus on ainult nii-öelda tšekid, mis on pidevalt liikvel. The bank under fractional banking ja siis sellise pangandussüsteemi all can massage $100,000 into 3 million by slowing down checks. Võib mingist 100 000 teha 3 miljonit lihtsalt sellega, et ta aeglustab tšekkide liikumist. And they get interest on money they do not have. Ja nad sisuliselt saavad intresse raha pealt, mida nad ei ole üldse ringlusesse lasknudki. And the big concern was that if 1.7% of the people took money out of the bank, ja suur probleem oli see, et kui mingisugune 1,7% inimestest võtab pangast oma raha välja, the whole banking system would collapse. Siis terve pangandussüsteem variseks kokku. In most Western countries, only 1 in 250 people are debt-free. Enamikes riikides, tsiviliseeritud riikides, kuskil 1,250 inimesest on selline, kellel ei ole võlgu või laene kaelas. Now I'm trying to give you an example that you won't forget. Ma püüan nüüd teile tuua näite, mida te ei unusta iialgi. That is if you don't get the CD. Muidugi, kui sa nüüd seda plaati ei hangi. Now, out of those 249 people that are in debt, need 249 inimest, kes on võlakoorma all, the one person that is out of debt may have 100,000 they put in the bank. Sel ühel inimesel võib olla näiteks 100 000, mille tema paneb panka. The bank gives them a small interest rate on it. Ja pank annab talle väikest intressi selle eest. Then they let it out to someone else at a slightly higher interest rate. Siis nad laenavad sama raha välja kellelegi ja juba kõrgema intressiga. The little bit of money in between. Ja see väike raha, mis seal vahel on. How are they able to buy their big buildings?
kuidas nad sellega suudavad ehitada tohutult Buy suuri their pangahooneid? computers and their motor cars. Miks nad saavad selliseid arvuteid osta, selliste autodega sõita? Do all their surveillance. Miks neil on kõik see süsteem olemas? Pay for all their staff. Et nad suudavad maksta kõigile oma personalile näiteks And still have enough money to lend to the other 249 people. ja ikka on neil veel raha selleks, et laenata nendele 249 inimesele. It's called fractional banking. See on, seda nimetatakse nii-öelda jaotuspanganduseks. Slowing down the checks. Lihtsalt selles mõttes, et see tšekkide liikumist aeglustatakse piisavalt. So don't be afraid to go up banks and speak your mind. Nii et ära karda minna panka ja rääkida neile seda, mis sul südames ja mõttes on. And if you're going to borrow money from a bank, make sure that you borrow more than you need. Ja kui sa lähed panka laenu küsima, siis vähemalt laena rohkem, kui sa vajad. Because the bank manager you're dealing with may not be there next week, someone else may be there. Seepärast, et see sama laenuametnik, kes sul seal vastas on, ei pruugi seal järgmisel nädalal olla enam. So if you need $50,000, nii et kui sa vajad $50,000 laenu, you do a very good plan, siis kui sa teed väga hea plaani, and you ask them for $100,000. siis küsi $100,000 And you take $50,000 and put it into a non-related bank. ja siis võta 50 sellest ja pane kuskile teise panka, mis sellega seotud ei ole. If you've done the plan good enough to get $100,000, that's a good way to handle it. Ja kui sa niimoodi oled saanud see 100,000 kätte, siis on väga hea viis selle rahaga ümber käia. Because sometime in the future when your business starts to move, sest millalgi tulevikus, kui su äri hakkab edenema, you're going to need more money. on sul lihtsalt rohkem raha tarvis. If you go back to them for another 50,000, ja kui sa lähed tagasi, tahad küsida veel 50,000 juurde, they want to get the mortgage on your mother's home. siis nad tahavad kõigepealt saada oma selle esimese laenu tagasimaksed sinult They kätte. want to tie your whole life up. Ja see kurnab sind täiesti ära siis. But you've got 50,000 reserve over here that they can't touch. Aga sul on 50 tonni reservis kuskil pangas, kuhu nemad ligi ei saa. And you can go in with boldness and security. Ja sa võid siis minna julgelt ja enesekindlalt sinna. And they can't push you around. Ja siis ei saa nemad sind niisama kamandada. Don't be frightened of banks. Nii et ära karda pangandust. And don't panic under a crisis. Ära satu paanikasse kriisiolukorras. My son Graham, they call him cool under pressure. Minu poeg Graham, tema kohta öeldakse, et ta on nii-öelda cool või rahulik siis, kui on surve all. 20 years ago, I was in my office and my son Graham was there. 20 aastat tagasi ma olin oma kontoris, mu poeg Graham oli seal. The bank had been phoning him all the morning and finally they caught him in my office. Ja pank oli terve hommikupooliku püüdnud teda kätte saada ja lõpuks minu kontoris nad said ta kätte siis. I said to Graham, the bank is chasing you. Ja ütlesin oma pojale, et kuule, pangategelased ajavad taga sind. Yes, he said, I'm a bit behind in 5 loans. Ta ütles, et jah, mul on 5 laenu tagasimaksmisega tõsiseid probleeme. I said, well, go around and see them. Ma ütlesin, et aga mine siis nende juurde. He said, Dad, come on, they're only bank managers. Ta ütles, et kuule, võta nad aru pähe, need on lihtsalt mingid pangandustegelased seal. I said, well, I want to take you out to lunch. Ma ütlesin, et aga võtaks kutsuks lõunale. He said, well, let's go. Ta ütles, et lähme lõunale. I said, go and see the bank first. Ma ütlesin, et ei, kõigepealt, enne kui lähme lõunale, siis sa lähed räägid oma pangainimestega. He said, Dad, it's not a problem. Ta ütles, et ise see ei ole probleem, ei ole raske. I said, for your father, go and see the bank. Ma ütlesin, et jutul lõpp, mine ja räägi oma nende pangaametnikega. Ja sinna ta läks. He went to the back. He was back in 10 minutes. 10 minuti pärast tuli tagasi. He said, let's go to lunch now. Ütles, et nüüd lähme lõunale. I said, well, what happened? Ja küsisin, et mis juhtus He siis? said, no problem. Ütles, et ei mingit probleemi. He said, I took a briefcase of money in. Ma lihtsalt viisin ühe I kohvri said, teie was raha it neile. enough? Ma ütlesin, et kas sellest piisas? Oh, he said, of course not. Ütles, et loomulikult ei piisanud. He said, they laid out their 5 contracts where I was behind in the payments. Ta ütles, et nad panid minu ette 4 laenulepingut, kus ma olin siis makseraskustes. He said, and I divided the briefcase up into 5 packages. Ja ma ütlesin, et ma jagasin selle portfelli teie raha 5 pakki. He said, I'll put this on this, this on this, this on this, this on this, and this on this. Ja ütlesin, et selle paki panen siia, selle siia, selle siia, nii edasi. They said, that will not be enough. Nad ütlesid, et aga sellest ei piisa ju. He said, well, that's all I've got at the moment. You'll get the rest of it Ta ütles, later. et jah, see on kõik, mis mul hetkel on, küll te ülejäänu ka saate. They said, well, we're going to have to take some action. Nad ütlesid, et no siis me peame kuidagi siin mingid muud meetmed rakendusele võtma. He said, well, that's all right. You won't be needing this, and you won't be needing this, and you won't be needing this, Ta and you won't be ütles, et needing olgu this. siis,
siis ei ole teil seda tarvis ja seda ja seda ja seda ka pole tarvis. He said, what do you mean? Ütles, et mis asja sa sellega mõtled? He said, well, if you take court action with me, you're giving me another 12 months because it takes 12 months before it goes through the courts. Wake up! Ta ütles, et kuulge, kui te hakkate mingeid teisi meetmeid rakendama, siis see kulub vähemalt 12 kuud, kuni te läbi kohtusüsteemi jõuate selleni üldse. The manager said, well, what am I going to do? Ja siis see panga laenu tegelane seal ütles, et mis me teeme siis nüüd? He said, it's quite obvious what you've got to do. Siin on asi ilmselge, mida me teeme nüüd. Unless you've got to report this to the upper echelons of your management. Ütles, et sellest ilmselt on tarvis teavitada teie kõrgemaid ametnikke pangas. He said, what's that? Mis pärast? He said, lend me more money. Sellepärast, et ma tahan teilt rohkem laenu võtta veel. I said, what happened? Küsisin, et mis siis juhtus selle peale. He said, they did what they were told. Ütles, et tegid seda, mida ma ütlesin meile. They call him Cool Graham. Teda nimetati rahulikuks Grahamiks. Now this is how you present Ja see on see viis, kuidas sa ennast üle pead. a business plan to the bank. Ja see on see, kuidas sa pakud oma äriplaani välja pangale. Whatever product you've got, whatever service you've got, first of all, you show them the size of the market. Et ükskõik, mis toodangut või mis teenust sa hakkad pakkuma, sa kõigepealt esitad neile turu suurust. That is the national market. Et see on selle kõige asja aluseks. Second thing is show them the size of the target market. That's the market you're going for. Teiseks, sa pead näitama neile, milline on sinu sihtgrupp, kellele sa tahad seda müüma hakata. Now remember, they like lots of numbers. Ja nüüd pea meeles, nagu ma ütlesin, et mulle numbrid väga meeldivad, arvud. They like to be impressed with reams of paper. Neile avaldab väga muljet, kui sa näitad seda kõike neile paberi peal. So get all your statistics and get them right. Tell the truth. Nii et siis pane kirja kõik see statistika ja räägi neile tõtt, nii nagu asjad on. The third thing that's very important, the method of marketing. Kolmas asi, mis on ääretult oluline, on see turundusmeetod. You can make anything, it's what you can sell that counts. Teha võib ükskõik mida, asi on selles, mida müüa saab. Then fourthly, the quality of the competition. Neljandaks, sinu konkurendid selles äri. Don't underestimate your competition. Ära iialgi alahinda oma konkurente. Don't kid yourself that you're all that much better. Ja ära peta ise ennast, arvates, et sa juba automaatselt oled parem neist kõigist. Then fifthly, the gross, net and variables of cost. Viieks, vaata, millised on sinu bruto-neto sissetulekud ja kuidas need võivad muutuda. Banks like everything in nice, clean, tidy parcels. Pankadele meeldib see, kui kõik on niimoodi selgelt, lihtsalt kirja pandud. But that's not how the real world works. Aga me teame kõik, et tegelik maailm nii ei toimi. Graphs may go up sometimes. Et vahel võivad hinnad minna üles. But they go down sometimes. Ja siis vahel langevad ka. And sometimes they're stagnant. Ja vahepeal seisavad paigal. And sometimes they're jumpy. Ja vahepeal käivad niimoodi üles-alla. So the real world is different to neat little parcels. Nii et tegelik maailm ja need vajadused on tegelikult teistmoodi, kui see neile meeldib. The sixth thing you need to do for the bank is give the estimated timing of events. 6. asi, mida sa pangale pead suutma näidata, on see, et milline on eeldatav sündmuste või asjade ajastatus. If they lend you money today, they want to know when you're going to start production, when you're going to have sales, and when is money coming in. Et kui sa näiteks täna laenad raha, siis nad tahavad teada, millal sa hakkad tegema makseid, millal sa hakkad maksma palkasid, millal sa hakkad saama tulusid. If you're very sensible, you put some big time frames here. Ja kui sa siin koha peal oled mõistlik, siis sa paned see üsna pikema perspektiiviga ajakava paika siin. It's better to undercommit and overperform. It impresses them. Pigem on parem see, kui sa võtad enda peale vähem vastutust ja teed rohkem üle selle. Now what you need to do in a real estate deal, of course, if you're dealing in buying and selling, mõistagi, kui sa tegeled kinnisvara ostumüügiga, is when you get your loan, siis kui sa saad selle laenu, have a 6 months interest holiday. Siis oleks aeg-ajalt